Khovel pumpi in a COVID-19 ziak a hun haksa tuak a, buai leh lungkham taka a om lai a, huai buaina pen mah gospel, tanchin hoih phuanzakna ding kongpi hon suaksak leh Pathian thu phuanzakna ding a pulpit a hon bawlsak i Pa Pathian kiang a kipahthu gen in thupina tengteng amah i pia ahi. Huan a tuni a hiai online sermon hun a hun zang khate laka khat a deihsakna hon pia heutute leh Pathian tung a leng kipahthu ka gen a. Huan a tuni a online service a masapen a kipan a tuni tanpha kuhkal taka na na ngaikhia, na na phattuampih leh tuni taka a na ngaikhiate tengteng leng Jesu Khrist min in na vek un a chibai ka hon buk ahi. Tuni taka tu mahmah i ngaihkhiak, i heutupa akipan a i ngaihkhiak hi COVID ahihkeileh tulai a natna hipi a lauhuai dan leh pilvan a poimoh dan a hon gen a. Tuni taka i thupi ding in hi grep huan nasepna leh mission hi thupi in i zang ding a. Huai i zat kawmkawm in a, hipi kichi kha bang ahia, Laisiangthou in bang a chi gen, khovel in a zohzoh louh di hia chih khatna i gen ding a. Hun haksa hichibang i tuah chiang a tanchin hoih koi a om ahia chih i gen ding a. Huai i tanchin hoih pen koi akipan a i muh, bang genna hiam chih leng i gen ding a. Huai zoh chiang a hiai tanchin hoih poimoh dan, Pathian in a Israelte bang a na telna thu i gen ding a. Huai zoh chiang a grep huan nasepna leh kipahman hawmna hiai gen tou lehang i chi ahi. Laisiangthou simna i nei dia, Matthai bung 20 chang 1 apan a 16 hi tuni taka i thupi ding ahi. Pathian aw i ngaikhe ding. Vangam tuh inn neipa grep huan a sem dingte chial ding a zing a pawtkhia bang ahi. Aman nasemte toh ni khat a makhai loh dia a kituah un a grep huan ah a sawl chiat hi. Huan dak 3-na ding vel in a va pawt a, midang dawl mun a ding maimaite a mu hi. A kiang uah, nou leng grep huan ah va pai sam ve ua, a kilawm hun kon pe ding, a chi hi. Huchiin a pai ta uhi. Huan dak 6-na ding leh dak 9-na ding vel in a va pawt nawn a, huchimah bangin a hih nawn hi. Huan dak 11-na dingin a va pawt a, midang dingte a mu a, a kiang uah, bang dia nitum a hiai lai a ding maimai na hi ua, a chi hi. Amau a kiangah, kuamah in hon chial louh ziak un, a chi uhi. Aman a kiang uah, nou leng grep huan ah va hoh sam un, a chi hi. Nou leng grep huan ah va hoh sam un, a chi hi. Huan nitaklam a hong hih in, grep huan neipan a sumkempa kiangah, nasemte sam inla, a nanung pen akipanin a masapen tanin a loh uh pia in, a chi hi. Huan dak 11-na ding khawngin a chialte a hong uleh, makhai a mu chiat uhi. A masapente a hong ua, muh tam deuh a kigingta ua, himahleh amau leng makhai mah a mu chiat uhi. A loh uh a san tak un inn neipa tungah a phun uhi. Hiai a nanung penten dakkal 1 kia sem ua, kou sun hun haksa leh kho-ul thuakte toh kibangin na bawl, chi in. Inn neipan a kiangah, lawm, na tungah bangmah ka hihkhial sam a, makhai loh dingin i kituak ka hia? Nang a la inla pai mai in. Nang ka hon piak bangmah hiai a nanung pente kiangah pe nuam ka hi. Kei a hi ven, ka ut ut a ka hih a siang ka hia? Ahihkeileh kei ka hoih ziakin nang na haza ahia, chi in a dawng hi. Huchiin a nanung pente a masapen a hong hi ding ua, a masapente a nanung pen a hong hi ding uhi. Toupa'n a thu i tan chiat hon vualzawl hen la. A masa in a, COVID-19 kichi hi tuni chiangin a i douna hi kha thum bang a pha ta a. Hiai kha khovel a hi leng masapen ahi kei ding a, a nanung pen leng ahi kei ding. Khovel ah hi tuamtuam ana leng tham a, kum zabi nihna AD 165 in a Rom lalgam ah Antonine Plague chih bang ana leng a, mihing maktaduai 70 khong ana si uh. Huan a hiai Rome gam mah AD 541 leh 42 in a Justinian Plague chih ana leng nawn a, mihing million 25 bang ana si ua, hiai Rome kumpi in a puk loh ahi. Sepaih a pang ding leng om zou nawnlou. A gam sunga tax pe ding leng om zou nawnlou in a gam pumpi in a puk loh ahi. Huai nung in a AD 1346 apan 53 kikal a Europe, Africa leh Asia gam a Black Death kichi hi a hong om a. Huai in a mihing maktaduai 200 khong a si zou ahi. Ahihhangin a huai hun lai in a hiai hipi lengte hi khovel pumpi in tuni a Covid a theih bang a kitheilou ahi. Information technology a hat nailou ziak bang leng ahi maithei. Ahihhangin a tuni in a hiai Covid-19 kichi in hi khovel gambung tengteng a hon sual a khatvei thu in a, mi khenkhatte'n a hiai hi Pathian sang a lauhuai zaw, hiai kha khovel tawpna ding hita chi bang a lauhuai tak a gen leng a om. Den a i heutupa'n a gen bang in a, hiai Covid hi zoh zoh louh ding mah ahi diam chih kha Laisiangthou pansan in a dawnna pe leng chih hi uthuai ka sak a om ahi. I Laisiangthou a Exodus bung 7 apan bung 10 kikal a hipi 10 ana kigen a. Huaite laka khat hi Aigupta tamasa thahna ahi a. A dang tengteng tui sisan suak, upi, innsung teng a lut, ahihkeileh hik, thou kichite'n gamsung subuai, gialpite, khaukhupte, huan a khomialte leh meimatum chihte khong in gam a gawt ahi. Hiai a hi lengte kha Pathian akipan ahi a, Pathian sawl ahi a, tup nei a a sawl ahi a, a tup a sep zoh zoh chiangin a hiai hite kha a sep zoh toh kiton in a a bei zel uh ahi. Huai tuh Aiguptate akipan in a Israelte a suahtakna ding a Pathian in hiai hipi a sawl ahi a, a tawp a Israelte Aigupta a pawtkhiak uh toh kiton in hi kha gen in a om nawn kei ahi. Huan a Balaam hun in a Number 25, chang 1 apan chang 9 ah hi Israelte laka ni khat thu in a hi leng in a mihing 24,000 a si uh chih i mu ahi. Huai kha bang ziak hiam i chih leh Balaam in a Balak kiang a Israel tangvalte leh Moab numeite Baal pathian mai a kithoihna sa ne ding leh huai a ankuangte khong sawk khawm a, amaute kithuah ding a, ngen ding a, a hasot ziak in a, Balak in a Israel tangvalte tua bang in a, Moab numeite toh a khialsak ahi. Huchia a khial tak in Pathian hehna hong kuang zak in a, Beor Baal a kihel kha tengteng a vek ua thah ding ahi, a hon chi a. Huai ni in a, milim biakna a hiai numei pasal kal a thanghuaina kihel tengteng thah in a om a, huai hipi ah mi 24,000 a si ahi. Ahihhangin a, hiai hipi hong beina ding in a, Phinehas kichi in a, Israel tangval khat leh Moab numei khat innsunga lumkhawm lai, ana a temsau, ahihkeileh a teipi in a, a sun pai leh ta lei toh a sun khawm a, huchiin a Pathian hehna a hong bei a, hiai hi a dai, a chi ahi. Samuel nihna bung 24, chang 15, 16 ah, Israel gam ah hipi a hong tung a, mi Dan akipan Beersheba tanpha mi 70,000 a si uh chih kha a Laisiangthou in a gen ahi. Huchia sihna vansawltak in a Jerusalem lam a a namsau lik ding a kisak chiangin a Toupa'n, "A hun ta, a hun ta, lik nawn ken," a chi a. Huchiin a angel in a David kiang ah, Araun phual ah Toupa adingin maitam doh inla, hiai hipi a then theihna dingin a Pathian ma kithoih in, a chi a. David in a maitam, a mun a mual a lei a, maitam a hon doh a, huchiin a hipi tuh a bei ta ahi. Hiai akipan a i muh theih tuh bang hiam i chih leh, hipi kichi hi Pathian akipan a Pathian hon sawl ahi a. Pathian hon sawl chet ahihkeileh leng Pathian theihlouh a thil tung a om kei. Den in a heutupa'n a hiai Covid hi ni khat ni dei kizou ding ahi a chi a. Laigelhtu minthang khat in a tun hichiin a chi ahi. Tulai tak a Covid hi zoh vual lou ahi chi a expert te leh mipilte'n a gente uh kha, huaite tungah Pathian om ahi chih hi a gelh ahi. Hiai Covid natna ni khat a kizou ding a, expert te'n a India economy sum leh pai dinmun a se mahmah, hinkhua leng keniam ding chih khong nakpiin a gen uh, himahleh huaite tengteng hi Pathian khut ah, Pathian control a om ahi a chi ahi. Aman a genna tuh, hiai expert te thugenna na dik hileh, kidoupi nihna zoh in a Japan kichi kha khovel a om nawnlou ding ahi. Himahleh a expert te thugen sangin tuni'n Japan te kha tuni tanpha leng khovel a gam hausa leh gam hat ahi. Huaiziakin tuni'n a i hun masa i gen nop chu bang hiam i chih leh, Covid hita hen aw, hipi hita leh, buaina haksa penpen hong tung mahleh leng, a tunga thunei Toupa om ahi. Toupa'n dai in a chih chiang a dai ding a, hun ta a chih chiang a dai ding a. Huan a i nektak zonna i khosa bang leng tuni a, nektak zonna bei ding, chi bang a se tak a gen ana om bang a om a, himahleh i economy leng hoihtakin a hong kipuahpha nawn ding a, Toupa'n a ut leh hon dingsak thei nawn ahi, chih hi a masa in a i chiamteh leng deihhuai ka sa ahi. Huan a a nihna i gen nop tuh bang hiam i chih leh, hun haksa a tanchin hoih bangchi di. Hun haksa a Pathian thu koi a bangchi zat di, chih hi gen lehang uthuai ka sa ahi. Sawltak Paul in a Philippi laikhak khatna bung 12 ah hichiin ana chi a, Unaute aw, ka tunga thil hong tungte, tanchin hoih khanna dia hong tung ahi uh, chih na theih uh ka deih ahi, a chi ahi. Hiai kha Rom suangkul tanna masa a a gelh ahi a. Rom suangkul tanna masa sungin a Paul in a Ephesa, Philippi, Kolosa leh Philemon laikhak hiaite a gelh ahi. Hiai a Rom a suangkul va tang kha kei leh hiai laithon poimoh takte hi gelh khalou ding ahi. Huaiziak a hiai suangkul tanna kichi kha tanchin hoih khanna leh dalhzakna ding a hong tung ahi, a chi ahi. Toupa muanna nei in a unaute, Pathian thu gen ding bang a tua kha kei suangkul tanna ziak a kha hong hangsan uh ahi, chih hichiin a gen ahi. Inpi vengpawl tengteng leh a dang tengtengte'n Khrist a ka kolbulhna a ziak a theichian ta ua, ka kolbulhna akipanin Toupa muanna nei in a, mi tampite lau lou a Pathian thu gen dingin nakpi takin hong hangsan deuhdeuh uh ahi, a chi ahi. Hiai Toupa'n a ei gen ding leh i phuanzak ding a hon piak hi thudang, khovel news te hiam, ahihkeileh pilna leh siamna thu gen dingin a hon sawl kei a, a thutak Laisiangthou Pathian thu gen dingin a hon sawl. Huai tuh Hebrute laikhak in a hichiin ana chi ahi. Pathian thu a hing a, thil a hih thei a, namsau hiam tuh a bangchibang sangin leng a hiam a, hinna leh kha, guh lawi leh guh ngek tuam khen hial hel khopin a sun thei a, lungtang a ngaihtuah leh tupte a thei pah hi, a chi ahi. Huaiziak a ei Pathian tate leh hotdam tate, saptuamte'n i thu tawi kha Pathian thu hing ahi a. Thil a hih thei a, huan a namsau bangchitukin a hiam leh leng, huaite sang a hiam zaw, hinna leh kha, guh ngek leh guh lawite tuam khen hial hel khop a sun thei Pathian thu thilhih thei ana hi ahi. Huaiziakin a gospel, hiai tanchin hoih kichi hun haksa i tuah chiang a, koi a om ding a, bangchi ding hiam, a thilhihtheihna hi a lat zel i Laisiangthou in a hon sinsak dan ahi. Nasepte bung 16 chang 25 apan 31 ah hi Paul leh Sila kha Philippi suangkul ah a tang ua, amaute kha a khut a khe ua, kolbul in a om a, henta bang a, koih in a om uh ahi. Huan a pindan sungnung pen a koih in a om nalai uh. Himahleh zan a hong hi in a Pathian a hon phat uh. Pathian phat chi leng a khut uh la beng theilou ua, a khe uh la tang theilou ua. Lungtang a Pathian phatna hing tak mai toh Toupa a hon biak chiang un a, bang hong chi hiam i chih leh, zin hong ling a, suangkulh, suangphum tengteng hong kisia, kongkhakte bang a kihong a, saltangte khe a, kolbulh tengteng leng a kitan ahi. Huchiin a, tangvengtu pan a, "Pute aw, hotdam om din bang ahia ka hih ding?" a chi a. Amau Toupa Jesu ging inla, huchiin hotdam in na om ding, nang leh na inkuanpihte toh, a chi ua. Paul leh Sila in a Jesu Khrist thugenna ding hun a mu kei ua, hotdamna thugenna ding hun leng a mu kei uh. Himahleh tangvengtu pan a gospel thilhihtheihna ziakin a, "Pute aw, bang hih ding ka hia?" chiin a, a hong dong ua, amau leng tanchin hoih a hilh uh ahi. Huaiziakin a hun haksa, mun haksa ah leng tanchin hoih a thilhihtheihna toh a kalsuan zel ahi chih hi i theih din deihhuai i sa ahi. Daniel laibu bung 3-na chang 26 ah Sadrak, Mesak, Abednego te meipi a pai a a om un a, mei in a samzang uh khat leng a hul kei a, a dang kei a, a puansilhte leng a kang kei a, Pathian a lak uah a om a, a lina pen ngialngial hi Pathian a bang chiin a, a polam a entute leh kumpipan a mu ahi. Huai mah bangin Daniel leng sahang bangnei kul sunga paihlut a om a, hun haksa pen a a om in a, sahang bangneite'n a kam uh a ka kei ua, a kam uh chihsa in a om uh ahi. Huaiziakin a hun haksa bangteng i tuah chiangin leng, i gospel a thilhihtheihna toh sel leh i mang a omlou in a, a thilhihtheihna hi a hong kilat ding phuanzak a om ding ahi chih hi i Laisiangthou apan in i mu ahi. Paul in a hichiin a chi a, tanchin hoih ziakin thilhihkhialpa bangin a hen hialin gimnate ka na thuak a, himahleh Pathian thu hen in a om kei, a chi. Haksatna bangteng i tuah hun in a, tanchin hoih hiai gospel kichi kha vualzou in a, a zou zel ding a, a tangtawn thiltup a sep khit masiah, lei leh van a mang ding a, ka thu a mang kei ding, chi a, i Toupa Jesu Khrist in a gen ahih dungzui in a, vualzou takin hiai gospel a haksat leh a haksat dungzui in gospel thilhihtheihna a lang zel ding chih hi i Laisiangthou ah i mu ahi. Ahihleh hiai gospel kichi kha bang a, hiai Pathian thu i chih a i gen pen kha bang i genna hia? Hiai hi Pa, Tapa leh Kha Siangthou te'n a mikhial mangthangsate zonkhiak a, hotdam a, amaute toh tangtawn a omkhawm ding a project ana guan uh, Pa, Tapa leh Kha Siangthou project, huai mikhial zonkhiakna leh hotdamna, hiai hi tuni a Pathian tangtawn project, mission i chih a hong hi ahi. Adam leh Evi in thil a hihkhelh un a, Pathian in a mikhial zon in a zong kei a, ta it tak mangthang bangin a zong zaw ahi. I Laisiangthou ah hichibangin a ana gelh a, Toupa Pathian nitaklam ni nem a huan a vak aw a zak un Adam leh Evi in sing lak ah Toupa ana kibuksan uhi. Toupa Pathian in Adam a sam a, a kiang ah, "Kou om na hia?" a chi a. Aman, "Huan a na aw ka zak a, vuaktang ka hih ziakin ka lau a, ka kibu ta," a chi. Aman, "Vuaktang na hih kua'n hon hilh ahia? Singgah nek louh ding ka chih ne ta nei ve maw?" a chi. Adam in, "Hon ompih dia non piak numei in singgah hon pia ne kei ve," a chi a. Numei in, "Gul in hon khem a ne kei ve," a chi. Hiai hi thu khasiathuaipi ahi. Adam leh Evi te melma Setan in a Pathian thupiakte bawhse ding a, a khemna, theigah a neksakna ahih ziakin leh Pathian leh mihing kikhenna a hong hih ziakin hiai kha thu haksa, huan a thu khasiathuaipi tak mai ahi ahi. Hiai a i Pa Pathian hi Mikhial Adam leh Evi zong dingin a kuan a. Angelte sawl henla hileh tu mitphiat khal lou in a, vuaktang a om nupate a va pi kik ding a, Pathian ma a vaihawmna, thukhenna a tuak ding uh ahi. Himahleh Pathian in huai ding ngai ngam lou in, amah mah a va kuan a. Adam, koi om na hia? Chi in a, a sam ahi. Hiai a Adam koi om na hia kichi hi Pathian kah tam ahi, a kichi hial a. Huaiziakin a, itna a dimlet toh a kuan a, veina leh awlmohna toh a kuan a, khitui toh a kuan a. Huchiin a vuaktang a om hehpihhuai nupate hi a va mu a. A va muh chiangin a, amau tungtang a va hamsiat leh siamlouh leng va tansak zawzen lou in a, gul, amaute khempa, a hamsiat a. Huan a numei a nau neihna haksatna in a gawt a, huan a pasal pen kha kho-ul luang puappuap a gimtaka sem a ne ding leh lei a bawl lei a kik nawn dingin a punishment gawtna a pia ahi. Pa Pathian, Tapa Pathian leh Kha Siangthou Pathian in a, khelhna in a hihsiatsa mikhialte zonkhiak leh hotdam a, tangtawn a amaute toh omkhawm a tangtawn thil gel uh ahi. Huaiziak a hiai thu ahi, hiai thu ahi thilhihthei, hiai thu ahi melma leng a dal zou lou chi a i gen. La phuaktu'n a mihing bang a tel hiam Thianmang, na ta thangvan nusia non sawl a chi a. A chang nihna in a, mihing bang a tel hiam Thianmang, vanmang tutphah nusia nong tat a chi a. A thumna a mihing bang a tel hiam Thianmang, kum sang za tam na lunggimna. Hiai a Pa, Tapa leh Kha Siangthoute project leh hiaite'n a khamangthang a zonna uh, mihing a itna uh, hiai hi la phuaktu in a la in ana phuak ahi. Eden huan a Pa Pathian a kuan khia. Huchiin a Adam leh Evi a dingin a puansilh, savun puannak tual a bawlsak a, huchiin a Eden huan akipanin amaute hawlkhiak in a om ta uh ahi. Hawlkhiak a a om khit nung un a, amaute a dingin a lametna a pia a, savun puannak tual a silhsak a, amaute a dingin hondampa a chiam ahi. Huchiin ei Toupa Jesu Khrist khovel a a hon sawl a, mangthangte zong a hondam dingin mihing tapa a hong pai ahi him ahi, chia Laisiangthou in a gen bangin a, i Toupa Jesu Khrist in a Pa nasep maban a hon sunzom ahi. Huai man a i gen nop khat hong om nawn chu bang hiam i chih leh, Pathian in a hiai mikhial zonkhiak a hotdam a, amaute toh tangtawn a omkhawm ding a project sepsuahna dingin a hi Israel, Toupa grape huan, amau hi ana tel a, huai a Israelte zang a nam chih hotdam ding kha Toupan ana thiltup ana hi ahi. Isai 49 chang 6-na hichiin ana chi a, ahi, aman Jakob namte tundingna ding leh Israelte laka humbitte a omsak nawnna dingin ka sikha a na om thil neuchik mahmah ahi lai. Gentile-te vaksak dingin kon sep ding, kawlmongpha hondampa dia na om theihna dingin. Hiai a Pathian in a Israelte ana telna chu kawlmongpha a Gentile-te hotdamna ding leh Gentile-te hondampa a na om theihna dingin nang hon tel ka hi, ana chi ahi. Ahihhangin a, a lungkhamhuai mahmah tuh Israel in a amaute sampa Pathian a phawk kei ua, huan a a nasep ding ua a piak a mission leng a thei kei uh ahi. Pathian a kumpi ding un a deih kei ua, kumpi ana ngen ua. Ana nget khit nung un leng Pathian in hiai namte mah zat zel a ut ziakin a, khovel a mipil penpen kumpi a pia a, mi hausa penpen kumpi a pia a, a gam uh leng khovel gam laizang taka a koih a, huan a gam hausa hausakna kidim in a, a gam uh a vualzawl ahi. Ahiang a huaite tengteng hi, amau a Pathian mission sepkhiakna ding a, Pathian deihlam sepkhiakna ding a, Pathian in a, a vualzawl ahihlam phawk lou in a, amau Pathian in a deihsak tuam leh deih tuam a, a kingaihkhak ziak un a, Pathian leh a dan, a ngaihsak kei ua, huchiin a, Pathian mission leng ana limsak ta kei uh ahi. Huaiziakin zawlnei Jeremia in a hiai la a hon gelh ahi. Chidik zangin a grep hoih mahmah kon phut a. Bangchidan a kikheng a kei dia grep taklou hong suak ta na hia leh, Jeremia bung 2:21 ah a chi ahi. Huai aman a chih khit nungin a, zawlnei Isai in leng a grep huan toh kisai ah hi, Toupa'n a, Gentile te kianga theihpihtu ding leh tangthupha gen dinga a sawl laia huai sem lou a, amau a khelhna na tuamtuam, hausaknate, thupinate, hiamgamnate banga a kibual tak ziak un a Toupa a khase mahmah. Chi diktak, chi hoihtak, lei hoih mahmah a ka hon phut in, grep huan a dai hoihtak a tou kuakin, suang kichiangte koih in a, a sunga insangte lamin a grep sukna khukte khong ka bawl a. Himahleh hiai ka grep kha a hong gah kei maimah a, grep taklou a hong gah. Ahihleh bang a ka hihkhelh om? Ka grep toh kei kikal a ka hihkhelh uh, kei hih di bang a kisam lai om ahia? Tun chu hichiin ka hih ding, a chi ta ahi. Ka grep huan tunga ka hih ding kon hilh ding. A lingdai ka la mang ding a, nek gaih in a om dia. Suangdaite ka chimsak ding a, sikden in a om ding a. Ka hihse vek ding a, satnou in om kenteh, chi in. Tohvui in leng a om sam kei ding, louling nei leh khauling neite a pou zaw ding. Meite leng a tungah vuah zusak lou dingin thu ka pe ding hi, a chi ahi. Israel in a Pathian laka a mission, nang namte laka vualzawlna na hi ding, nang mahmah vualzawlna na hi ding, nang a nam chih na vak ding ahi, chia Abraham kianga thuchiam, huai kha zui lou in a Pathian thuchiam a amaute kha a hong lohsam ta uh. Huaiziakin Toupa'n a Pathian gam zawna lak ua kipan in a laksak ahi ding hi'n, a gahsuah namte kianga, namdang kianga piak ahi ding, a chi a. Huchiin a, a gahsuah zaw ding namdang a hon zong ua, huai dingin a, Matthai bung 18 chang 18 ahi, Jesu'n Peter kianga, Peter, nang Peter na hi, hiai suangpi tungah ka saptuam ka lemtou ding a, misi khokulh kongkhakte'n huai a zou kei ding. Vangam chahbite na khut ah ka hon pe ding a, bangpeuh lei a na hen tuh van a leh hen ahi ding a, bangpeuh lei a na phel tuh van a leh phel ahi ding. Chi in a, vangam chahbi Israel tate khut a kepsak a om pen tuni'n saptuamte khut a piak khiak in ana om ta. Huai mah i Toupa Jesu Khrist in hi, a nungzuite kianga, na tunga khamuanna om hen, Pa'n kei hon sawl bangin nou ka hon sawl ahi, chi in a nungzuite hi hiai na dingin ana sawl ta. Khovel tengteng a pai unla, thilsiamte kianga tanchin hoih hilh un. A gingtate hotdam in om ding a, gingta baptisma tangte hotdam in om di. Gingta loute tuh, siamlouh tangin a om ding uh, chi in a gen ahi. Huai kia leng hilou in a, nam chih apan nungzuite bawl unla, Pa, Tapa leh Kha Siangthou minin baptis un. Thu kon piak tengteng pom dingin thu hilh un. Ngai un, kei tangtawnin khovel tawp phain leh na kiang uah ka om zel ding, chi in a, ana gen ahi. Huaiziakin a, Pa, Tapa leh Kha Siangthou, amaute mission hi tuni'n saptuamte mission a hong hi a. Huai saptuamte mission a hong hihna ah, huai na pen hi nang leh ken i mohpuakna i sep ding a Toupa'n a hon piak ana hita ahi. Pathian gam, Pathian kumpi gam laksak a, a gahsuah dangte kianga piak a chih hi tuni a ei saptuamte kianga hiai tanchin hoih nasepna piak a i omna ana hi ahi. I Laisiangthou sim khatvei sim thak lai lehang ka chi a. Vangam tuh inn neipa grep huan a sem dingte chial ding a zing a pawtkhia bang ahi. Aman nasemte toh ni khat a makhai loh dia a kituah tak un grep huan ah a sawl chiat hi. Huan dak 3-na ding velin a va pawt a, midang dawl mun a ding maimaite a mu hi. A kiangah, Nou leng grep huan ah va pai sam ve ua, a kilawm hun kon pe ding, a chi hi. Huchiin a pai ta uhi. Huan dak 6na ding leh dak 9na ding velin a va pawt nawn a, huchi mah bangin a hih nawn hi. Huan dak 11na dingin a va pawt a, midang dingte a mu a, a kiang uah, Bang dia nitum a hiai lai a ding maimai na hi ua? a chi hi. Amau a kiangah, Kuamah in hon chial louh ziak un, a chi uhi. Aman a kiang uah, Nou leng grep huan ah va hoh sam un, a chi hi. Hiai a grep huan neipa, Pa Pathian in a grep huan a nasem ding mite a zong ahi. Hiai hi theih haksa pi tak mai ahi a. Zingkal baih takin a nasem ding a zong a, makhai loh ding a, a kithuah taktak un a grep huan ah a sawl. Hiai a group khat hi sawl masak a om ua. Huan a, a nihnate hi dak 3na ding a chi a, huai kha ei dan a hileh tu zing dak 9 ah a va pawt khiak chiang mi hon khat a va mu a, huaite sawl nawn. Huai zoh in a dak 6 ah a chihte hi sun dak 12 a sawl a genna hi a. Huan a nanung pen a dak 11na ah a chih kha nitaklam dak 5 a gin a, va pawt khia a, va sawl a chihna ahi. Nasep hun hi nitaklam dak 6 a gin chiang a nasep hun kizou ta di ahi. Himahleh hiai a grep huan neipa, inn neipa'n kha dak 5 a gin in a mi hon khat a sawl mawk ahi. Hiai kha thil lamdang mahmah ahi ahi. Hiai a mi sawlte kuate hia, thukhun lui mi siangthoute genna hia, ahihkeileh kuate genna hia chih bang leng sut a haksa mahmah. Himahleh hichi'n a gen leng ka chi ahi. I Toupa Jesu Khrist in a, Tanchin Hoih Luka gelh bung 11 chang 50 leh 51 ah hichi'n ana chi a. Zawlnei tengteng sisan, leitung pianchil akipan a a kisuahte tengteng, zawlnei sisan na suahte tengteng uh tulai khangthakte tungah a phula ding ka hi, a chi a. Huai kia leng hilou in a, Abel midik sisan suah akipan, Zakaria maitam biakin kal a sisan suah tanin tulai khangthakte tungah phuba lak a om ding ahi. Bangchibang a phuba la ding ahia chihte leng i thei kei. Himahleh i gen nop tuh bang hiam i chih leh, Toupa'n a grep huan a awlmoh mahmah a, a grep huan a dingin a, hiai a Abel kichi kha thukhun lui a mi siangthou martyr masapen ahi a. Huai a hon min loh a, huan a ban ah leng Zakaria chibang hon min loh a. Thukhun lui a zawlneite Isai kichi bang kha singanna at tanin ana om ua. Huan a Jeremia chihte suang a den lupin a om a, thukhun lui a leng mi siangthoute Toupa grep huan a kuan in, Toupa grep huan a kuan ziak a a hinna uh Toupa ading a na na lan khia mi hangsan, huai sisan suahte, huaite sisan Toupa'n kha mangngilh lou ahi chih thu kha a gen ahi. Hiaite kha chih hun a bangchi a phuba la ding ahia chih leng i gen chian thei kei. Himahleh Toupa grep huan a na na kuan mite tengteng te'n a, amau hinna sangin Toupa grep huan kha a ngai thupi zaw ua, huchiin a, a hinna uh Khrist adingin ana lan khia uh ahi. Toupa'n a grep huan a awlmoh. Hichiin a Jesu'n a chi a, buh lak ding a tam a, a semtu ding a tawm. Huaiziakin buh la ding a sem dingin buh neipa kiangah ngen un, a chi ahi. Huchiin a, pawl a om ua, dak 6 a baihtak a na kuan pawl leng a om uh. Ahihhangin a 11, dak 11na nitaklam dak 5 in a mi hon khat sep ding neilou a ding maimai, huaite hi a va mu ahi. Tuni'n a huai, hiai hi neng kha uang gen zek leng chih hi i ut ahi ahi. Khovel mun tuamtuam a tanchin hoih gen a, a kum a kum a gen a ana om in a, i Toupa Jesu Khrist a hong sih khin nung kum 2000 phial tuni chiangin ahi ta. Ei lawi hi, ei lak ah hi kum zabi 20na, 1910 ah tanchinhoih a hong lut pan ahi. Huai a tanchinhoih nasepna ding, tanchinhoih nasepna leng kizou ding kuan hita, a hun leng bei ding hita, a na leng kizou ding kuan hita chi in a, ei lawi lak ah tanchinhoih hong lut pan a, Pathian in a hon zang nuam zaw hi mahmah inteh. Kum 100 sunga khantouhna lam, siamna, pilna in lel lou a, kum 100 sunga namdangte tunna ding kha kum 50 in a hon tungsak ahi. Huchiin a ei leng hiai tanchinhoih sem dingin a hon sawl ve ahi. Hiai dak 11na a te kha a Laisiangthou khatvei na na ngai thak mah di uh. Nou bang achia hiai lai a nitum a ding maimai na hi ua? Amau kuamah in a hon chial louh ziakin a chi uh. Kuamah in a hon chial louh. Hiaite kha skilled labour leng ahi kei ua, mel leh puam ah leng mi a pha kei ua, neih leh lam ah leng mi pha lou, etlahna ding leng omlou, kuamah in a chial louhte hi kha ding ahi. Himahleh leng inn neipa'n, nou leng grep huan ah va kuan un, va hoh sam un, a chi ahi. Unaute, tuni'n a Toupa grep huan a na na kuan masa thukhun thak a te leng saulou gen khawm lehang uthuai sa hi. Saptuam masate, Jerusalem a saptuam masate hi Toupa grep huan a Jerusalem leh a kimvel a theihtawpin ana pang ua. Upate salhna, matna, tainate ana thuak ua. Hiai Jesu Khrist min in thugen nawn kei un, a chih chiang un amau kha, kou maw ka zak uleh, ka mit a ka muhte uh gen lou theilou ka hi uh, a chi zel ua. Huan a hiai Khrist min in gen nawn kei un a chih chiang un a, Pathian thuman hia, mihing thuman koi a hoih zaw a, koute'n zaw Pathian thu ka mang ding uh, chi in a ana pang ua. Huan a amaute kha soisak leh zep leh sat in a om ua, huai hun chiangin a Khrist min ziak a thuak tak a seh ahih ziak un hiai mite hi ana kipak mahmah uhi, a chi uhi. Huaiziakin tanchinhoih, hiai Toupa grep huan a theihtawpin a hon sem ua. A tawptawp ah tu Stephen, Nasepte bung 7na i hong tun tou chiangin huai a kha Pathian mi thupi mahmah Stephen hi a hong kilang ahi. Hiai pa thupina mahmah hi, mata a om in a, Nasepte bung 7na a pumpi a i sim tou leh, hiai pa'n a Laisiangthou Genesis akipan in a exposition kha a hon bawl a, a hon gen tou a, a hon sut tou a, huchiin a tawpna Kha Siangthou a hong tun ni tanpha a Israelte leh Judate'n a Pathian a dal gige uh, thukhun lui a Pathian a nial uleh, Jesu Khrist a nial uleh, Kha Siangthou a nial thu kha hiai a hon gen tou a. Huchiin a, Israel mipite'n amah hi suangin a deng uh ahi, a deng lum uh ahi. Huchiin a Stephen hong si hial chiangin a Jerusalem a nasepna pen expansion hon bawl ua, kho dangdang ah hong taidalh ua, a paina te uah tangthupha hon gen zel ua, a tawpin hi Antioch ah Gentile saptuam a hon phutsuah uh ahi. Antioch khua akipanin a Paul leh Barnaba kha a hong tai ua. Hiai Toupa grep huan a na semin a hong pai ua. A pai masa uh, missionary khualzin masa sungin a, Asia gam sungte a vekin tawnsuak zou kei mahleh uleng a tamzaw a tanchinhoih chi a va tuh khin ta uhi. A hong kik nawn ua, a nihvei kuanna ding ua, amau gel bang, John Mark ziakin a kiselna nasia mahmah a hon nei ua. Himahleh leng, amau gel kisel tawk leh uleng Pathian gam nasepna khol tuan louin a team nih a hong pha ua. Paul leh John Mark a kizui ua, Paul leh Sila kizui in a hong pai ua. Huai hun in a Toupa'n a Asia gam a nasepnate khaksak a, huchiin a Europe ah amaute hi a pi lut ahi. Huaiziakin a Antioch saptuamte akipan in a hiai Toupa grep huan tanchinhoih nasepna kha Europe ah puak tungin a hong om ahi. Europe gam ah leng Toupa'n a nasepna kha nakpi'n a pahtawi a. Rome a bikin a AD 337 kim lak vel in hi Christian sahkhuana hi a state religion bang a puan hial in ana om ahi. Huchiin a Europe te'n a theih tawp in a Pathian thu a lang a lang a hon puang zak ua. A tawp in a United Kingdom, kum 1795 in a, England tulai a i chih United Kingdom ah hi tangthupha nasepna a hon pan uh ahi. United Kingdom a hong kigen chiangin a, England a hong kigen chiangin a, i lungsim a David Livingstone chih bang, William Carey chihte bang, Hudson Taylor chihte khong, ahihkeileh C.T. Studd chihte, ahihkeileh ei lak mahmah hong sik missionary poimohte, Watkin Roberts chihte khong kha i lungsim a hong lang lou theilou ahi uhi. Hiai mite'n a tanchinhoih khovel mun tuamtuam ah hon taipih ua. Africa gam ah David Livingstone a lut a, India gam ah William Carey, China Hudson Taylor, C.T. Studd, China ah a lut a, Allen Gardiner kichi hi Africa ah a lut ahi. Himahleh hiai Allen Gardiner hi vangtahuai mahmah in a, London Mission Society te tangthu a dingin a missionary gilkial a puksi te lak a khat ahi ahi. Amau mi sagih kha Africa gam a long in a kuan ua. A long uh kisiat ziakin khovel gam toh kithuzak theilou in a hong om ua. A nung a, amaute nung a zui pah ding kichite kha vaihawmna thu a buai ziak un a ni 20 a zekai ua. Ni 20 bei khit nung in a hong pai ua. A tawp in a, a sin a nung pen Captain Allen Gardiner ahi a, amah a sih khit nung a ni 20na ah, huai mun a va tung uh a chi. A nung in a hiai mission hi nakpi'n puahthak in hong om, himahleh a missionary te uh hi a hong puksi uh ahi. Huan a, England akipan in a, United Kingdom akipan in America gam lam bang ah, hiai thu hi a hong dalh suk a, Adoniram Judson te Burma gam khong a hong kuan khia a, Burma te Laisiangthou ding, dictionary bu ding chih khong lekhabu tampi a bawlsak khit nung in a, amah leng a na nak sep luat ziakin a, gimgawp a inn lam a pai ding a kisa hi, long ah a si a, Bay of Bengal ah tuipi ah amah hi vui in a om a, inn lam tung nawnlou in a, a hinna hi a hong chan ahi. Huai zoh in a unau Korea te 1885 in tanchinhoih a lak ua hong tung a, 1974 in a missionary 24 a sawl ua. Huan a, a kum 40, missionary a sawlna uh a kum 40 a chinna ah missionary hi 30,000 a hon sawl khia ua, gam 176 ah hi missionary a hon sawl ua, Toupa grep huan a sem dingin a khovel kil chih a mite kha a hong tang seuhseuh, a hong tang seuhseuh ua hi. Hun nanung dakkal khat lel om ta, inn neipa'n chialna hon bawl a, ei pawl, kum zabi 20na a, a thu zate, Manipur simtum a omte, ei lawite kiangah hi, nek leh dawn a leng mi a bang zoulou, silh leh ten a leng mi bang zouloute, Pathian in hon domkang in a, eite hi tuni chiangin a missionary dingin a hon deih ahi. Huai dingin a tuni'n khovel mun tuamtuam a missionary pawl tuamtuamte'n a hong veh zel, a hong veh zel ua. I heutu, saptuam heutute'n leng hiai pen mah poimoh ngai in a, tuni chiangin a OMF te bang, WEC te khong ahihkeileh SIM kichite khong, huaite khong toh MOU sign in a nasepna kha i hon nei ta. Tuni'n a COVID-19 chih khong gen a patau taka ei hiai a i omkhawm lai in a, i missionary te, tangval Thangbiakmuan i chihte khong Thailand a, Khaikhuphang te nupa i chihte khong leng huai Thailand gam mah om in a, i nungakte China ah bang, ahihkeileh Burma ah bang, Bangladesh bang a Samuel te innkuan chih khong, khovel gam teng a tuni'n a i missionary i nungak leh i tangvalte a om uh ahi. Ahihleh tuni'n a huaite bang loh ding hia leh, huaite kha hong pai kik un chi mawk ding hi diam? Tuni a hiai ngaikhiate, khovel mun tuamtuam a hiai YouTube a ana ngaikhiate kiangah ka hon gen nop hiai om ahi. Toupa'n kum zabi 20na a mite, hiai gam nasem dingin tu hun kum zabi 21na a sem dinga a hon telte kha, ei kum zabi 20na a a thu hong tunna mite i hi uh ahi. Saptuam in a theihtawp in pan a la a, a project dingin leng project dang thupi taka guang kei a, mission mah a hon guang tou zel ahi. Nungak tangvalte hiai dingin a kalsang tawi in a kuan khia, a kuan khia ua. Tuni a a kuan ding leng tampi om lai ahi. Huchih lai in a Pathian in vualzawlna a hon piak zah a thei a, huan a na dinmun a thei a, na pildan a thei a, na khosa leng a hon thei a. Huai a kha, a grep huan a kuan dingin, nang leng grep huan a va hoh sam ve, chih in a tuni'n Toupa aw a thakin a hong ging nawn in ka ngaihtuah ahi. Huaiziakin unaute aw, hiai khovel haksatna in tuni a hon tum chi a, hiai khong pansan a missionary nasepna, ginna thuchiamte leh missionary vaknate leh Toupa a dinga i nasepte kha kitheimoh bawl thei vual i hi kei chih hi tuni'n i gen nuam uh ahi. Huai kia leng hilou in a nidang a hiai missionary vakna i chihte khong kha makai saptuam, makai khat leh nihte a di deuh hinte. Kei khong a ding hilou di, kei government nasem ka hi a, huai a kei chu a kal lak a ka na thum a, a kal lak a biakin ka na kai leh hun chi dan a, ana ngaihtuah kha bang i om a leh, tuni'n a Pathian in a grep huan a nang leng va kuan sam in hon chi ahi. A ziak tuh, ana zou dek ta hi, ana kizou ding hita hi, hiai grep huan nasepna na kizou ding, tanchin hoih genna na leng kizou ding hita ahi. Nai chik a i mai ah hiai na zoh dingin a om ta ahi chih tuni'n a i theih deihhuai ka sa. Hiai tanchin hoih nasepna a pawl a va pang kha dingin a tuni'n Toupa'n nang leh kei a hon deih. Nang leh kei i siam ziak, i pil ziak, i hauhnate Toupa'n a en lah kei a. Himahleh hiai tanchin hoih gente lak a pang kha dingin a hon deih a, hamphatna a hon deihsak ziakin a. Ahihleh, a ban ah, chang 8 akipan in a sim suk lehang. Huan nitaklam a hong hih in, grep huan neipa'n a sumkempa kiangah, nasemte sam inla, a nanung pen akipan a masapen tanin a lou pia in, a chi hi. Huan dak 11na dingin, ding khawngin a chialte a hong uh leh makhai a mu chiat uh. A masapente a hong ua, muh tam deuh a kigingta ua, himahleh amau leng makhai mah a mu chiat uh. A lou a san tak un, inn neipa tungah a phun ua, hiai nanung pente dakkal khat kia sem ua, kou sun haksa leh khoul thuakte toh kibangin na hon bawl, chi in. Aman a lak ua mi khat kiangah, lawm, na tungah bangmah ka hihkhial sam a, makhai loh dingin i kituak ka hia? Nang a la inla pai mai in, nang ka hon piak bangmah hiai nanung pente kiangah leng pe nuam ka hi. Kei a hi ven, ka ut ut a ka hih siang a ka, ahihkeileh kei ka hoih ziak a nang haza na hi hia leh, a chi. Kipahman hawmna om a. Hiai kipahman hawmna thil lamdang tak ahi. Hiai grep huan neipa thilhihdan leng diklou ahi chite leng mohsak huai lou zah dong ahi ahi. Dak 11, nitaklam dak 5, nitaklam dak 5 a hong kuante, dak 6 a ana sem nawnloute, dak 6 a hong gin chiangin tawpna dak a hong ging a, reng sin kuaman na sem nawnlou in, semtu tengteng sapkhawm in a om ta. Khawl tawldamna piak in om a. Huchi laitakin inn neipa'n a sumkempa kiangah, a lou hawm o hiaite, a chi a. Ahihleh, a nanung pen, a hong kuan nanung pente pe masa o, a chi mawk a. Tuni a saptuamte Pathian mit leh Pathian lungtang a i vou dan maw, deihsakna i tan dan. Hebru bung 11na ah hiai thu ana om a. Ginna mi hangsante tanchin a hon gen suk a, hon gen suk a, hon gen suk a, thah a om dante uh leh a hinna uh Toupa ding a piakkhiak dante uh, khovel sang a Toupa ngaih thupi zawk dante khawng uh a hon gen, a hon gen khit in a, hiai in a thukhenna a hon bawl. Ahi a, hiaite tengteng in ginna ziakin phatna loh khin mahleh uh, thil chiam pen a tang kei uh. A ziak bel Pathian in ei a ding a thil hoihzaw muhkhol a neih ziak a, ei tel lou a amaute hihbukim a omlouhna ding ziak uh ahi. Maimah aw, a kuan masa, sisan daisanna na sengte, hiaite sisan man ken sik ding ka hi, a chih chih hangin a, huaite a sangin a, a kuan nanung pen dak 11 a kuan, nitaklam dak 5 a kuan a dak kal khat sem mante kipahman hi a pe masa, huai kha thil lamdang tak ahi. Ahi hangin a, i Toupa mahmah in a masa pente nanung pen ahi ding a, nanung pente masa pen ahi ding, a chih huai ah a hong tangtung ahi. Toupa grep huan a sem khate'n kipahman makhai hiam khat a va san sang ua, kipahna thupi a neih zawk uh zaw, Toupa grep huan a nasemte laka a tel kha ahi uh, huai hi a kipak penpen uh ahi. David Livingstone Africa gam ah a kuan a, nektak haksatna, u khawng, nek khawng ngaihna mun a hong tun chiang a zi leh tate kha a om thei nawn kei a. Aman amaute inn lam a va koih a, amah hong pai nawn a, nektak haksatnate'n hiai gospel a dal zou kei a, damlouh hitannate'n hiai gospel a dal zou kei a, Toupa kianga a thumna chu, Toupa, mailam pai zel ding na chih leh ka ut hi. Nunglam kik ding na chih leh kei ka ut kei, a chi a. Huaiziakin a, a kipahman thupi pen a a theih chu, Toupa, na grep huan a pang kha ka om mahmah hi, ka kipahna hi, a chi. Huan a, C.T. Studd, England gam mi minthang mahmahte laka khat ahi a, cricket kimawl siam ahi a. China a missionary in a kuan a, hiai pa experience nih leh thum hon gen leng ka ut a. A khatna ka gen nop tuh bang hiam i chih leh, hotdamlouhte dinmun mulkimhuai dan kha, amah sanggampa sihna hon sual, meidil ahihkeileh tangtawn maituah taktak a hong om chiang a, lauhnate, haksa a thuah tengteng a mit in a mu a. Huai a muh chiangin tuh hiai hon chi hi ve aw. Mi khat in a tangtawn a maituah ding chiangin zaw, hausakna, minthanna, sum leh pai kichite kha a zatna ding bangmah om kei, a chi hi. Huchiin a, a sanggampa si ding, laitat ding kuan a muh chiangin a, hehpihhuai a sa mahmah a, sum leh pai a tat thei leh a tanu ta, hileleng sum leh pai zat thei hi ta kei. Hichiin a hon chi ta, kei a dingin sum leh pai ka na kaikhawm ta, Tun zaw vangam a dingin sum leh pai ka kaikhawm ta ding, a chi a. Missionary dingin hong kipia. A kipiak toh kiton in a gam kumpite nasan in leng a khou uh. Hileleng a khou zou kei ua. Mi tangval sagih China lam zuan in a hong kuan khia uh ahi. China a om sung in a Hudson Taylor nuai ah na va sem kha a. Aman Hudson Taylor in chu na neih tengteng zuak inla gentheite kiang a pia in, huchiin hon zui in, chih huai principle ana zui a. Huchiin a C.T. Studd kiang ah leng neih tengteng zuak di, gentheite kiang a pe di, Toupa na sem, Toupa zui ding, chih kha. Huai in a lungsim a thazoh mahmah a, a tawpna ah chu zi nei dingin a hong kisa a, a chi neih dek in a, a neihsa tengteng a hon hawm, a hon hawm leh, a hawm val, a bank a balance kha pound 3000 ana om chi. A zi kiang a kha, hiai pound 3000 kha ka hawm bei lou ana om hi'n, hiai pen zaw i kitenna expense a dingin a zang mai ni maw, a chih leh, a zi in bangchi hiam i chih leh, kuapeuh a neih tengteng zuak a Toupa zui ngamlou toh, ken pasal a hon nei ngamlou di ka hi, a chi a. Huchi leh aman leng huai 3000 te kha gentheite kiang a pia in a, a zi toh hong kiten un, zero balance in a hinkhua uh hon pan ahi. Ama lampang a zero balance a hong kipat ziak in a Pathian hausakna tam sem kha a hon luak tou ahi. A hun nanung lam a hong damlou in a hong om a, a hong bah hiaihiai a. Huai a si ding kuan in a thil thum a gen a, huai a khatna tuh, ka hinkhua ka nunget kik chiangin ka kisik louh thil thum a om, a chi. A khatna chu missionary a kuan ding a ka kisak lai a, England gam a mi thupi leh milian tampite'n a hong khouh khouh lai ua, ka na kuan teitei ka kisik kei, a chi ahi. Huan a nihna a kisik louh hon gen nawn tuh, ka hinkhua a zero balance a Toupa na ka na sep khak, huai kha ka nunget kik chiangin a Toupa hausakna tam sem zang kha ahih ziakin a ka kisik kei, a chi ahi. Huan a thumna gen nawn chu bang hiam i chih leh, Toupa grep huan a nasemte, Toupa mi zatte lak a khat a sim khak a ka om, huai kha ka kisik kei, chih hiaite hi a hon gen ahi. Unaute, tuni'n a Toupa mai a i din chiang a maw, kipahman lallukhu thupi taktak va khuk a, va kipah luat sang a thupi zaw ding a ka ngaihtuah tuh hiai hi ve aw. Vualzou tui mah pang kha. Toupa, na grep huan a nasemte lak a khat in non pangsak ka kipak. Na cross pua a, na cross domsangte lak a khat a non koih ziakin ka kipak hi, chih mahmah kha kipahman thupi pen hi dingin ka ngaihtuah ahi. Huaiziakin tuni'n a Toupa'n na hausak dan, na hausak louh dan, na pil dan, na mawl dan, bangteng a theih khit nungin leng, nang leng grep huan ah va hoh in, a hon chi ahi. Na sum hon etlahsak leng hi kei, na siamna hon etlahsak leng hi kei, hileleng hiai grep huan a tel kha, pang kha khat na hi ding hi a hon deihsak ahi. Huaiziakin a, na neihna lamte thangvan gam sum a suah theihna, na pilna na siamnate thangvan gam sum a suah theih lai, mi siangthou sang tampite leh angelte ma a kha, aw, sikha muanhuai na hi hoih e, tawmchik tunga na muanhuai, tampi tunga ka hon koih ding, chi a, sang tampi mi siangthoute ma a phatna leh pahtakna hon pe ut ahi. Huaiziakin a, tuni'n a, unaute, hiai thugen tuni'n a na ngai khate, Toupa grep huan ah bangtan, Toupa'n a na kigolhna leh na kihelna bangtan a hon theihpih kha ta a, neih leh lam piak ding neilou hi het hetlou ahi leleng, hiai tan a leng ana pe hetlou, ahihkeileh khenkhatte'n mahni piak ding ahi lam leng ana sa khalou bang i tuni'n i om hia? Khovel i et ding a, khovel in a hon naih huaihuai, i hun bang leng tom huaihuai, dakkal khat hong bei pah ta ding. A nasep leng kizou pah ta ding, a hun leng hong bei pah ta ding, huchi sung in a, i sum leh paite den chiang a, zat lou a i nawtsiat dingte tengteng thangvan gam sum a suah theihna dingin tuni'n unaute, Toupa grep huan a dingin a, a thakin i kisa kei dia hia, chih tuni'n a ka hon chial nuam ahi. Tuin a Pathian phatna la unaunu Chingngaihlian akipanin a, itna sisan luangin chih i ngaikhe ding a, huai i ngaihkhiak zoh toh kiton in a, chouna leh chialna saulou i bawl ut a, huai zoh chiangin a, thumna in a i hunte zou lehang i chi ahi. Tuin a unaunu hiai la sa dingin a amah i sam ahi. Khovel pumpi lockdown in a buai a. Siamsinna, sekulte, college, university te, Laisiangthou sinna, theological college, seminary tengteng leng tuni chiang a khak in a om a. Business te leng khak in a om a. Niteng in a positive te pung e, kibehlap e chihte a om a. Ahi hangin a grep huan neipa'n, nou leng grep huan ah va kuan sam un, chih hi a hong ging lailai ahi. Grep huan nasepna kizou ding ahi ta. Nasepna hun leng bei ding hi ta. Hileleng sapna a hong ging lailai. Covid ahi hiam, lockdown i chihte, ahihkeileh tuni a police hiam, ahihkeileh galvante a hiam i leng a dal zaw hetlouh tuni in a Toupa gospel leh gingtute i ginna ahi. Huaiziakin lockdown a i mang theilou chu na thumna, thilhihtheihna ahi ding a. Huan a lockdown in a nial a nal theih nawnlouh chu na thilpiakte leh tuni a missionary gamdang gamdang a kuankhiate. Tuman a unau khenkhatte'n a missionary kuankhiate hi dangka 500 in a veh uh chih bang i za a. Kipak lou mahmah ding un ka ngaihtuah hi. Tuni a a pe zou ding a missionary gilkial a haksatna thuak a mundang a omte khong veh thei ding, thilpiak pe thei dingte, nou leng grep huan ah va kuan sam un chi'n sapna aw a hong ging nawn ahi. Den a i gensa mah bangin a, Toupa'n ut leh Zawlnei Isai bung 11 chang 9-na a vual nihna tuh, tuite'n tuipite a khuh bangin Toupa theihna a leitung pumpi kidim ding ahi chi. Nang leh ken i gen hat ziak a khovel pumpi hi evangelize, tanchin hoih kigen suak ding hilou in, Toupa'n hun a sak chiang a kha nang leh kei zang a hon zohpih ding ana hi. Habakuk bung 2 chang 14 ah, tuite'n tuipite a khuh mah bangin Toupa theihna leitung pumpi kidim ding ahi. Huai lailai a nang leh keite i sumte zat theih a om a, ahihkeileh i thilpiakte zat theih a om a, i thumnate bang zat theih a om a, ahihkeileh tuni a i nasepna tuamtuamte bang leng Toupa tanchin hoih phuanzakna ding a zat theih a a om lai in a, tuni'n unaute, tuni tak in a, a thak in a, Toupa'n bang lam ah a hon deih a, nang leng grep huan ah va kuan sam in hon chi ahi. Zan lam in a mi khat in hiai thu a share a hon bawl a. Noah long a ganhing tengteng a lut khit uh toh kiton in a, vuah ni 40 leh zan 40 a hong zu a, huai chu tuichim ahi mai. Lota Sodom khopi apan kaihkhiak a hong om a, Zoar mun a tun in a, ni a hong suak a, ni a hong suak i chih kha kipahhuai mahmah a pat lai in a, Sodom leh Gomorrah te ading a mei leh kat a kiak hun hong hi ahi. Kaisar Augustus in khovel pumpi a min a khum lai in a, mi tengteng amau kho lam chiat a a pai laitak uh kha Bethlehem naungek Jesu Khrist hong pian lai ahi. Khovel ah thil lamdang mahmah chu tuni a bang hita hia leh, mahni kho lam chiat, mahni inn chiat, mahni gam chiat ah tuni'n leitung pumpi a pai ahi. Pathian tangtawn program bang hong om ding ahi de aw chih khong mailam ah i en a. Hotdam tate adingin chu lungkham dah, nunnuam un, nou din vangliatna ni a hong nai ta. I Toupa i ngak a hong pai nai ta hi chia khut bet bet theihna ding hun hong hi ta. Huaiziakin i thumnate, i thilpiakte, huan a i nasepnate, a thakin tuni'n Toupa kiangah lan khe leng uthuai ka sa ahi. Den chiangin i Toupa i ngaklah mahmah a hong tun chiangin, hehpihna ziaka hotdamna thugen a hong tawp ding a, hehpihna hun a hong bei ding. Huai mah in a zat theih ahih lai in a tuni'n unaute, hiai i mission ah hanchiamna kichi khat a om a. Huaite na na sim inla, na fill up inla, thumna, na pan theihnate, thilpiak a na pan theihnate, ahihkeileh na nasepna mun, na thilhihna mun a na om ding dan, tanchinhoih na phuanzak theihnate, missionary vak a na pan theihnate, ahihkeileh khamangthang zong a na pan theihnate, huaite kha nang a ding a Toupa'n thu a gen bangbang kha na na chiamteh inla, huai hi na khosung ua, ahihkeileh na saptuam ua mission te kiangah pe lechin, amau a ban hon saisak ding uh ahi. Huaiziakin tuni'n a unaute, a thakin a Covid natna vei positive bang pung zel, pung zel chi a government a dip hawm lai in a, huai tengteng a i damna dingin chu Toupa thu i man a, grep huan lam a kal i suan lai poimoh ahi. Huai dingin Toupa'n a thu i tan chiat a hon vualzawl ta hen. Thumna i nei ding. Van om ka Pa Pathian, tuni takin a na grep huan, na lunggimpih, na awlmoh mahmah ahihdan leh, Thukhun Lui a mi siangthoute'n leng huai ding a a hinnate uh lan khe ngam, Thukhun Thak a saptuam masate akipanin a tuni tanpha missionary te'n a hinnate uh lan khia a, na grep huan a ding a theihtawp a pang a, khamangthangte zong a hotdam na huang a pi lut ding a pan la thei zel a, na saptuamte na hon pi ziakin na kiang kipahthu kon gen uh ahi. Kou a nam mawl mahmahte kiang a leng tanchinhoih hong tung a, huai hong tung mai kia leng hilou in a, midangte lak a tangkoupih dingin a koute leng na hon sawl a, na thuchiam, na hon thupiakte zui in a kal ka suan lai un a, haksatna tuamtuamte ka tuak ua, tuin leng hiai a natna hipi ziakin a haksatnate ka tuak ua, himahleh leng Toupa, na buai ua, hipi ziakin a na economy uh leng a se gawp ta, na khawl ta un chi lou in a, nou leng grep huan a na kuan sam un chi a na aw ka zak zelte ziak un Toupa na kiang kipahthu kon gen uh ahi. Tun tak a na thu ngaikhia kuapeuhmahte nangman vualzawl in, na cross thupina dingin leh mangthang tampite hotdam om theihna dingin na thu vualzawl in, huan a ngaikhia mi tuni a hanchiamna lai gelh dingte leng hangsan tak a, kipak tak a hih thei dingin na Kha Siangthou na lungtang a thu gen in chi in, na deihdan toh kituak lou gen khak sak khak ka neih uleh hon ngaidam in chi in, hiaite tengteng na min thupina dingin Toupa Jesu min in ka hong thum ahi. Amen.